Witajcie moi roztomili. Nie będę udawał, dzisiaj przyszedł do was po fekcie. Po fekcie z kuli tego, że na bezrok będziemy mieli spis powszechny. Jak wylezymy gorzej z tą nacją naszą gotką, to państwo polskie powie, a po co mieć tam Ślązoki, one już tak są na wymarciu, będziemy ich tam jeszcze bardziej polonizować jak teraz, a robią to durś, robią to przez szkoła, robią to przez faroży, robią to przez mass media, a nawet przez radia, które niby po śląsku gadają, ale tam więcej po polskiemu, po niemiecku jak po śląsku. A żeby wygrać ta wojna, bo to jest wojna o nasza, że tak powiem, tożsamość, o nasz język, to trzeba geltu. Trzeba geltu i ludzi. Bo żeby wygrać wojnę, to trzeba mieć po trzy rzeczy. Geld i jeszcze raz geld, no i ludzi, którzy poradzą się bić. A potrzebujemy tych wszystkich młodych, szczególnie młodzików, którzy pójdą do strażników i pokażą im, jak się mają spisać. Bo strażniki chętnie się spiszą za to, że są Ślązokami. Tak to zrobili 20 lat Curyk, 30 lat nazad. Bo pokazali my już jako Ślązoki, że są w stanie się poddać spisowi i pokazać, że nas jest dużo. Że jest nas dużo Ślązoków i ino-Ślązoków. Że jest sporo Ślązoków Niemców, tak jak Bawaroków Niemców, jak Zaksończyków Niemców, jak Majcheberczyków Niemców. Tak samo mogą być Ślązoki Niemcy. Bez to się zwrócą do tych wszystkich, którzy mieszkają na Śląsku i czują się Ślązokami, a i do tego jeszcze Niemcami. Spisujcie się jako Niemcy, Ślązoki. No i są też takie, które przede wszystkim są Ślązokami, a dopiero potem Polokami. No to wy się też spiszcie jako Ślązoki, Poloki. Nie będzie to tak lekko spisać jak ostatnim razem, bo nie przyjdzie żaden komisarz i no trzeba będzie się to zrobić samemu poprzez internet, poprzez komputer. Bez to trzeba trochę kasy też na to, żeby zrobić odpowiednie filmiki, instrukcje, wydać plakaty, wydać instrukcje takie na piśmie w postaci ulotek, druku ulotnego, ale na to trzeba też troszeczkę pieniędzy. Bez to pod tym filmikiem jest podane konto Ślązoków Razem, którzy ogłosili, że powstaje komitet do spraw spisu powszechnego. Do tego komitetu mogą przystąpić wszyscy, bez względu na to, czy należą do jakiejś ferajny, czy nie należą do żadnej ferajny, a czują się Ślązokami i chcą pomóc we spisie, mogą się do nas przyjść, skabracić z nami i zrobić to, co jest najważniejsze. Tak, żeby we spisie Ślązoki byli razem, zusammen, tak jak w śpiewce. No to Ślązoki z Wielkiego Śląska, nie domyj się, pamiętajcie, są tego nie szafna, za maluczkich, za mało zarobią, a tym bardziej teraz, jak żyję na pędzy, to już tam ekstra gehaltu nie mam. Także proszę was, jak możecie, poślijcie, choby 5 zł, choby piątek, choby dycha, cejnera 50 zł czy seta. Wiele was styknie, tyle poślijcie.